Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim, wa ja'alana min umamin nabiyyil karim, wa amara alaina al-ubudiyyata fil Qur'anil azim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadan sayyidana abduhu wa rasuluh, as-sadiqul wa'dul amin. Allahumma fa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nabiyil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ibadallah, usikum wa iyyaya bitaqwallah wa ta'atihi la'allakum turhamun. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, wa biqaulihi yahtadil muhtadun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man shama Ramadhana imanan wahtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Sadaqallahu maulanal azim, wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidina wasy syakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Mari di dalam tieb watée beusabe-sabe hana pre-pre geutanyoe pujoe Allah Subhanahu wa Ta'ala nyang ka neubi keupada geutanyoe beurbagai macam rahmat dan nikmat, sehingga deungon kudrah dan iradah-Nya lah bak malam nyang mulia nyoe geutanyoe banmandum ka dapat tameusapat, tameuduek rapat bak saboh teumpat nyang lagée nyoe rupa, di halaman meunasah Kulah Batée nyang geutanyoe cinta, deungon maksud dan tujuan hanya seumata-mata untuk tajak deungoe mau'izah, seumata-mata tajak deungoe naseuhat, nyang mudah-mudahan peurteumuan geutanyoe bak malam nyoe mendapatkan barakah, hidayah, serta taufik dan ridha-Nya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Peue mantong narit nyang iteubiet meulalui lidah ulôn tuan, hendaknya menjadi bahan pembelajaran bagi ulôn tuan pribadi, sekaligus menjadi bahan renungan, bahan pertimbangan bagi abu-abu, umi-umi, adik abang sidang jamaah hamba Allah nyang mulia. Rahmat dan sejahtera pula tameulakée keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seumoga beusabe-sabe hana pre-pre teucurahkan keupada Sayyidina wa Habibina wa Syafi'ina wa Dukhrina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga, kerabat, sahabat beliau sekalian, kepada tabi', tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, beserta para alim ulama nyang muktabar, nyang mantong na sidroe dua sapat teuk di ateueh rhueng peurmukaan donya umumnya, dan para ulama, Nyang mantong na sidroe dua sapat teuk di ateueh rueng peurmukaan bumoe Aceh teucinta sebagai Sirajan Munira. Tameulakée bak Allah Subhanahu wa Ta'ala, neupeupanyang umu, neupeusehat badan dan pikeran ubena para alim ulama, sehingga mampu neupeutunyok geutanyoe siuroe demi siuroe, sehingga beunar adanya kehidupan geutanyoe banbandum di dalam kehidupan nyang neuridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta'zim wa ikraman ulôn tuan, terutama kepada abu, abi, abia, abah, pimpinan balée dan pimpinan dayah nyang na di dalam gampông geutanyoe cinta ataupun sekitarnya. Nyang ulôn tuan peumulia, seluruh ureuëng syik, ureuëng syik ulôn tuan, majelis taklim meunasah kulah batée. Nyang ulôn tuan peumulia, Abu Imum Meunasah, Teungku Keuchik, tokoh-tokoh masyarakat, tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat, sekaligus kepada hadirin wal hadirat, ureuëng syik, ureuëng syik ulôn tuan, adik abang sidang jamaah hamba Allah asoe syeuruga. Sigohlom ulôn tuan peupanyang narit, sigohlom ulôn tuan peupanyang tutoe, teuleubeh dilée Abu Meutuwah ulôn tuan lakée meuáh beurayeuk-rayeuk that meuáh. Nyang peurtama sekali kaitan deungon diri ulôn tuan. Nyang berbicara bak malam nyoe Abu bukanlah seorang ulama, kon ahli pendakwah alias singa peudiung, tapi nyang peugah haba sidroe aneuëk miet Abu, nyang gohlom peunoh iéleumé peungeutahuan leubeh-leubeh bagian iéleumé agama. Nyang keudua kaitan deungon tutoe ulôn tuan, nyang mungken teukadang kengkeung sikrek saho hana meuho titik koma, atawa teukadang peunyampaian ulôn tuan nyang agak gasa meusipak keunoe meupék ulée. Nyoe banbandum teuleubeh dilée ulôn tuan lakée meuáh beurayeuk-rayeuk that meuáh. Mi meutuwah Abu nyang berbahagia, nyang peurtama berbicara deungon Sya'ban, di mana 12 buleuen nyang ka neuteutapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bak watée Allah neupeujeuet langét ngon donya, dalam setiap buleuen tersebut teuntée memiliki berbagai macam kelebihan dan keistimewaannya. Begitu pula dalam buleuen Sya'ban nyang teungoh geutanyoe lalui, Teungku meutuwah. Teuma peue teuma di antara keistimewaan nyang na di dalam buleuen Sya'ban? Nyang peurtama, meunurot riwayat, di dalam buleuen Sya'ban, mi meutuwah Abu nyang berbahagia, Allah neukabulkan doa Nabi Allah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dalam buleuen Sya'ban, neupeunuhi keuinginan Rasulullah, neupeupaleng arah kiblat nyang awal mula u Masjidil Aqsa, kemudian berpindah kepada Masjidil Haram, Ka'bah, Baitullah. Dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengingatkan, "Qad nara taqalluba wajhika fis sama." Sungguh, kamoe senantiasa memperhatikan engkau, hai Muhammad, senantiasa menghadapkan wajahmu ke langit. Artinya, senantiasa engkau memohon agar dipalingkan arah kiblat Masjidil Aqsa awal mula, berpindah kepada arah Masjidil Haram, Ka'bah, Baitullah. "Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha," maka sungguh kamoe peupaleng akan gata, hai Muhammad, qiblatan tardaha, akan kiblat yang engkau senangi, akan kiblat yang engkau sukai, akan kiblat yang engkau ridai. "Fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram." Maka mulai jinoe, hai Muhammad, hadaplah wajah gata kepada Masjidil Haram. Pajan nyan peristiwa bertepatan di dalam buleuen Sya'ban, mi meutuwah abu nyang berbahagia. Nyang keudua, di dalam buleuen Sya'ban Allah Subhanahu wa Ta'ala neupeutreun saboh peurintah sebagai bukti keududukan Nabi Allah leubeh tinggi martabat daripada nabi dan rasul nyang lainnya, di mana di dalam buleuen Sya'ban Allah turunkan ayatnya, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Sesungguhnya Allah, para malaikat, mereka semua bersalawat kepada Rasulullah. Ya ayyuhalladzina amanu, seolah-olah Allah mengingatkan kita bila mana engkau mengakui dirimu sebagai hamba yang beriman, bersalawatlah engkau semuanya kepada Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah senantiasa memuji Rasulullah. Para malaikat senantiasa mendoakan Nabi Allah dengan doa kebajikan. Maka hendaknya geutanyoe sebagai umatnya senantiasa bersalawat kepada Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan penuh harapan kelak kita akan mendapatkan syafaat dan bantuan. Makanya wajar Rasulullah, beliau bersabda, "Inna Rajaba syahrullah." Buleuen Rajab adalah buleuen Allah. "Wa Sya'bana syahri," buleuen Sya'ban buleuen lôn. "Wa Ramadhana syahru ummati," buleuen Ramadhan adalah buleuen umat lôn. Peue makna buleuen Sya'ban buleuen Nabi? Hendaknya dalam buleuen Sya'ban nyoe geutanyoe teungku meutuwah, seuleubeh daripada tapuasa óh watée uroe, takkala malam geutanyoe peuiréng deungon salawat keupada Rasulullah. Nyang keulhée, di antara keistimewaan nyang na di dalam buleuen Sya'ban, di mana di dalam buleuen nyoe neutuka oleh Allah buku catatan, neutetapkan oleh Allah segala nasib para hamba dan perbuatan, sekaligus di dalam buleuen Sya'ban neuangkat oleh para malaikat laporan tahunan segala perbuatan geutanyoe manusia keu hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga Rasulullah neujaweueb ateueh peurtanyaan salah sidroe sahabat, di mana bak watée nyan sidroe sahabat neutanyong bak Nabi, "Ya Nabi Allah, kamoe hantom peureunah meukalon lam buleuen laén engkau melaksanakan amal ibadah puasa yang begitu banyak, melainkan di dalam bulan Sya'ban. Apa gerangannya?" Bak watée nyan neujaweueb lé Nabi, "Wahai sahabat lôn, Sya'ban adalah saboh buleuen yaghfilun nas, yang dilupakan oleh umum manusia. Mungkin karena letaknya baina Rajab wa Ramadan, bak teungoh-teungoh daripada Rajab dan Ramadan. Mereka tergiur dengan nikmat dan keindahan Rajab. Mereka terpesona dengan kelebihan dan keistimewaan Ramadan. Makanya mungkin mereka itu melupakan yang namanya Sya'ban. Padahal, wahai sahabat lôn, huwa syahrun, dianya Sya'ban adalah saboh buleuen, kata Rasulullah. Turfa'ul a'malu ila rabbil alamin. Di mana di dalam buleuen nyan diangkat segala amal perbuatan kita kepada Allah Rabbul Alamin. Wa uhibbu ayyurfa'a amali wa ana shaimun. Sungguh lôn akan merasa senang dan bahagia takkala malaikat geuangkat amalan lôn keu hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa ana shaimun, di mana bak watée nyan ulôn tuan dalam keadaan berpuasa. Karenanya wajar Ummul Mukminin Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha memberikan kesaksiannya. Peue neupeugah lé Sayyidatina Aisyah, "Hantom peureunah ulôn tuan kalon Rasulullah melaksanakan puasa sebulan penuh melainkan dalam bulan Ramadan. Dan hantom peureunah ulôn tuan kalon Rasulullah melaksanakan amal ibadah puasa yang lebih banyak di dalam satu bulan, melainkan di dalam buleuen Sya'ban. Peue tujuan Nabi? "Wa uhibbu ayyurfa'a amali wa ana shaimun." Rasulullah merasa senang dan bahagia tatkala malaikat melapor amalannya ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau sedang di dalam keadaan berpuasa. Selanjutnya, Teungku meutuah, di antara keistimewaan nyang na di dalam buleuen Sya'ban, bahwa sebagaimana dalam Rajab istimewanya dengan Isra dan Mi'rajnya, dalam Ramadan istimewa dengan Lailatul Qadarnya. Rupanya di dalam buleuen Sya'ban juga Allah istimewakan dengan nisfunya. Sehingga Teungku meutuah, di dalam salah saboh kitab yang berjudul Kitab Kanzun Najah was Surur, nyang neukarang oleh sidroe ulama, Syekh Al-Ahmad bin Al-Qudsi Al-Makki Asy-Syafi'i. Peue meutuléh di dalam kitab nyan peunggalan daripada hadis Rasulullah, "Innallaha la yattali'u lailatan min syahri min Sya'bana." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mendatangi segala hamba-hamba-Nya bak saboh malam di dalam buleuen daripada buleuen Sya'ban. Artinya, Allah akan mendatangkan rahmat, kasih sayang terhadap semua manusia bak malam daripada nisfu Sya'ban. Sehingga yaghfiru li jami'i khalqihi, Allah akan mengampuni segala dosa-dosa bagi seluruh hamba-Nya. Illa ahada asyara, Teungku meutuah. Kecuali ureuëng nyang hana meurumpok ampunan bak malam nisfu Sya'ban. Itulah 11 boh golongan manusia nyang mudah-mudahan Allah beuneujaga dan neupeulihara geutanyoe bék sampoe roh di dalam salah saboh keulompok tersebut. Toh 11 boh golongan nyang hana meurumpok ampunan bak malam nisfu Sya'ban? Nyang peurtama, as-sahiru, ureuëng nyang peutimang sihé, Teungku. Nyang keudua, kahinon, peureuté ureuëng meukahen, para dukon. Nyang keulhée, peumbunoh nyang tanpa hak. Nyang keupeuet, peumabök. Nyang keulimong, peumakan riba. Nyang keunam, peuzina. Nyang keutujoh, ureuëng nyang memutuskan silaturahmi deungon saudaranya seagama. Nyang keudelapan, Teungku meutuah, hana meurumpok ampunan bak malam nisfu Sya'ban adalah ureuëng nyang durhaka deungon keudua orang tuanya. Nyang keusikureueng, Teungku meutuah, namam. Peue teuma namam, Teungku meutuah? Ureuëng nyang akan menjadi provokator dalam kehidupan peupaké gob. Nyang ke-10, istri nyang nusyuz. Nyang ke-11, suami nyang dayus. 11 droe ureuëng nyoe, Teungku meutuah, hana ampunan bak malam nisfu Sya'ban. Nyang peurtama, sahirun. Soe sahirun nyan, Teungku meutuah? Ureuëng nyang menduakan Allah di dalam penyembahannya. Mereka itu mengabdikan diri kepada syaitan laknatillah dengan mengharapkan bantuan daripadanya. Nyan peureuté sihé, Teungku. Ureuëng meusihé hana ampunan bak malam nisfu Sya'ban. Soe lom, Teungku? Peureuté ureuëng-ureuëng meukahen, Peureuté dukon-dukon nyang peulara iblih syaitan laknatillah, yang mengharapkan bantuan daripada syaitan-syaitan tersebut, nyoe juga hana amponan bak malam nisfu Sya'ban, Teungku meutuwah. Maka meunyoe roh geutanyoe lam salah satu keulompok nyan, ka hana roh ahli sihé, soe teupeue kadang na jeuet keu kutika lawét nyoe. Nyoe ka jeuet keubah, Teungku meutuwah, taubat keupada Allah sigohlom nisfu Sya'ban mulai teuka. Bahkan geupeugah lé Nabi lam salah saboh hadih, bila mana lé geutanyoe tajak bak dukon, Teungku, 40 uroe lé geutanyoe han geuteurimong ibadah. Pakiban makna 40 uroe han geuteurimong ibadah, walau taibadat keupada Allah, tetap Allah tidak akan memberikan balasan pahala. Rugoe, sia-sia, hadirin sekalian. Na bak geutanyoe peureuté dukon dum, Teungku meutuwah. Man pat tatanda nyan peureuté ureuëng peutimang iéleumé itam ngon hana peutimang iéleumé itam. Geupeuturi bak geutanyoe tanda-tanda dukon meusihé, nyan ibi biaya ipatok deungon hareuga nyang ka meudub. Nyoe barô puléh, ujong-ujong payah taplah lhée boh boh kruet. Saboh-saboh 2 juta teungoh. Ha, nyan sihé, Teungku. Atawa imeusyarat, nyoe payah peulheueh lhée boh manok kuneng, nyan sihé, Teungku. Ataupun óh watée imeurajah tadeungoe ngon bahasa Aceh sikrek saho iplueng. Teukeujot óh watée tasimak, gunong gurudong, gunong gurutée, beuka turi kée, bék sumpom kuluwa, nyan putra ka, Teungku. Nyan peurtanda-peurtanda nyan sihé, Teungku. Nyan peulara iblih syaitan laknatillah, Teungku meutuwah. Pakon na seubahagian tanyoe leubeh yakin jak bak dukon lakée bantuan daripada Allah? Itu menandakan mereka itu belum kenal siapa Allah yang sesungguhnya. Nyoe keuh hinoe, Teungku meutuwah, lé geutanyoe peureulée tabeuet. Maka awal keuwajiban bagi geutanyoe dalam neubeuet adalah turi Allah Ta'ala. Kareuna meunyoe teukeudi Allah hana taturi, ubena amal keubajikan laén nyang geutanyoe peubuet akan sia-sia. Turi Allah nyoe meurupakan prioritas utama keuwajiban fardhu ain ateueh geutanyoe, Teungku meutuwah. Sehingga pernah ikheun lé ureuëng kheun meunoe ikheun, "Hana, hana, walau pih na, tan meuguna, sia-sia. Hana, hana, walau pih na, tan meuguna, hana geukira." Hana arti meuratéb lam udeb tapujoe Allah, hana arti ibadah Allah taturi hana. Hana arti lam udeb ratéb sampoe bak lintang, meunyoe tan taturi Allah, saban cit asoe neuraka. Hana, hana, hana meuguna, bandum nyan sia-sia. Hana guna, Teungku meutuwah. Hék mantong cula caloe geutanyoe meuratéb uroe malam, seudangkan Allah taturi hana, maka turi Allah ilée. Nyan keuwajiban utama. Makanya lé geutanyoe bék gadôh tapeugah, "Alah, kon han lôn tem jak buet, tapi hana luweung watée." Bék preh watée luweung, Teungku, tapi paksakan peuluweung watée. Hana peue preh watée luweung han tareumpok, Teungku. Alah, gohlom na keuseumpatan, jangan mencari kapan ada kesempatan, tapi sempatkan diri. Utama lé geutanyoe tabeuet tameurunoe ileumèe tauhid, Teungku meutuah. Meunyoe Allah gohlom taturi, hana arti peue nyang ka tapeubuet, sia-sia. Sering kadang-kadang óh watèe tatanyong, na yakin Allah Maha Kuasa? Yakin. Pakon yakin? Karena Allah neupeugah lam Al-Quran, "Innallaha ala kulli syai'in qadir." Sesungguhnya Allah Ta'ala Maha Kuasa di ateueh segala-galanya. Bit-bit yakin, bit, Teungku. Óh watèe takalon dalam keujadian siuroe-uroe, keuyakinan teuseubut le gadôh. Toh keu bukti, takkala tinggai breueh siaré teungoh i rumoh óh watèe malam nyan ka abéh susah dua ureueng. Alah, pakiban cara breueh siaré teungoh, aneuk lapan. I aneuk meutuwah pih óh watèe pajoh makanan lapan, i lapan aré. Nyan hana tasi keu yah. Yah pih meunyoe seu-i-seu-i pih abéh meudua aré sigoe-goe geuduek. Tinggai breueh siaré teungoh ka susah. Padahai geupeugah Allah Maha Kuasa. Meunyoe susah sama dengan anda tidak percaya kekuasaannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Peue teuma nyang peureulèe taneuk peususah, Teungku meutuwah? Andai kata breueh nyan siaré siteungoh keu aneuk dan peurumoh geutanyoe singoh beungoh, maka sunggoh siaré siteungoh nyan han meutamah. Bila mana siaré siteungoh nyan han sép keupada geutanyoe keuluwarga aneuk peurumoh singoh beungoh, ka teuntèe Allah Ta'ala Maha Kuasa geuneuk bi raseuki keu geutanyoe daripada jalan nyang hana tasangka-sangka. Allah ka lheueh geumeujanji, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Siapa saja yang bertakwa kepada Allah, Allah akan memberikan jalan keluar kepadanya. Masalah lam rumoh tangga, masalah di kantô, masalah lam masyarakat, modal utama ittaqillah, takwa kepada Allah. Yaj'al lahu makhraja, Allah akan memberikan jalan keluar, Teungku meutuwah. Tapi bila mana sebaliknya, lé geutanyoe óh watèe ditimpa masalah, bukan malah mengadu kita kepada Allah, malah mengadu kepada manusia, nyan kon jalan keluar, Teungku, keluar jalan. Bahkan Allah menjanjikan, siapa saja yang bertakwa kepada Allah, Allah akan memberikan rezeki kepadanya daripada jalan yang tiada disangka-sangka. Utama takwa kepada Allah, imtitsalu awamirillah wajtinabun nawahi, Teungku meutuwah. Junjung segala perintah Allah, tinggalkan segala larangan Allah, yakinkanlah udép geutanyoe lam donya akan bahagia, Teungku. Beuyakin, Teungku. Itu adalah merupakan janji Allah. Hana peureulèe susah teuntang raseuki asoe pruet, Teungku meutuwah. Allah ka lheueh geumeujanji, "Wa fis samai rizqukum wa ma tu'adun." Di langèt idéh Allah ka lheueh geuteutapkan raseuki gata, dan peue mantong nyang meukait deungon diri gata, langkah raseuki peuteumon mawöt ka na lam huköm Allah Ta'ala. Ka lheueh geuatô, Teungku. Makanya sering tameudoa bak Allah, "Allahumma in kana rizquna fis sama fa anzilhu." Ya Allah, meunyoe raseuki lôn mantong di langèt, neupeutron keunoe u bumoe. "Wa in kana fil ardi fa akhrijhu." Meunyoe mantong na lam bumoe, neupeuteubiet keunoe u luwa. "Wa in kana ba'idan fa qaribhu." Meunyoe raseuki lôn mantong jiôh, neupeutô, ya Allah, beutrok keunoe u Bireuen, ya Allah. "Wa in kana musiran fa yassirhu." Meunyoe mantong sulet lôn dapati, ya Allah, neupeumudah. "Wa in kana haraman fatahhirhu." Meunyoe mantong meujapu lawok, ya Allah, deungon peukara hareuem, neupeusuci, ya Allah. Neupeuhaleue, ya Allah. I langèt Allah ka lheueh geuteutapkan raseuki geutanyoe. Nyang susah peue teuma, Teungku? Bahkan lé geutanyoe yakin teuh, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Hana makhluk nyang meulata-lata di ateueh bumoe Allah, melainkan Allah ka lheueh geutanggong raseukinya. Ka lheueh geutanggong, Teungku. Sering lôn peugah-peugah dalam setiap dakwah, majlis taklim dan ceramah, Teungku meutuwah. Cicak, Teungku. Makanan cicak neupeujeuet lé Allah jamok hana nyambong tu. Jamok meusayeue, cicak hana sayeue, tapi na maté jamok, na maté cicak gara-gara hana irumpok pajoh jamok? Hana. Keucuali peuti ngon karét lé aneuk miet. Hana. Tiban cara Allah geubri raseuki keu cicak lagée lagu aneuk miet. Cicak, cicak di dinding, diam-diam merayap. Datang seekor nyamuk, lalu ditangkap. Nyan kana jamok ijak bak cicak, kon cicak tiyueb jamok, Teungku. Maka hana peue susah keu raseuki, Teungku. Meunyoe Allah ka lheueh geukeuheundak geutanyoe kaya, pasti han gasien. Meunyoe Allah ka lheueh geukeuheundak geutanyoe gasien, pasti han kaya, Teungku. Hana peue tiyueb, hana peue tatiyueb. Beureutéh tatiyueb kaya, kaya iplueng, iplueng kaya. Itanyoe tatiyueb rot likot, ilikot geutanyoe itiyueb geutanyoe lé gasien. Han ék tatiyueb lé kaya, kon ka taistirahat ngon soe meurumpok, Teungku? Ngon gasien, han meurumpok ngon kaya. Nyoe leubeh-leubeh lom keu droeneuh ureueng inong neuingat beuteugah-teugah mi. Gohlom teuntée seunang lé geutanyoe óh watée ka kaya mi meutuwah. Gohlom teuntée. Meunyoe neupatéh lôn pih bék seuring that-that neumeudoa lakoe beukaya, nan deungoe mi. Nan deungoe. Kareuna doa peurumoh nyan mustajabah. Bék enteuk neumeudoa, "Ya Allah, udeb lôn cukôp deurita deungon abang, hana lé bahagia. Neubi keu lôn, ya Allah, udeb kaya raya deungon suami rumoh raya." Gohlom teuntée seunang. Hai, hai. Watée lakoe geubi kaya, nyoe teuh neusimak nyoe peue kon, meunyoe kon neupeugah kon teuh. Nyoe seubahagian lakoe kon mandum, hana rôh lakoe hinoe, lakoe pat laén nyoe. Watée lakoe ka kaya, nyang phon geurombak lé lakoe peue tra? Rumoh. Watée rumoh ka lagak, geukalon ateueh moto han cocok lé Daihatsu atawa Chevrolet, geurombak moto. Watée rumoh ka tari, moto ka lagak, nyang geurombak keu lhée soe? Nyang keu droeneuh peurumoh. Geu-eu watée peurumoh han cocok lé tamong rumoh ngon moto lagak, geurombak droeneuh kali keu lhée. Makanya bék galak that-that meulakée lakoe kaya. Karena kesenangan, kebahagiaan itu tidak tersimpan di balik harta. Nyoe bék salah. Cukôp le Teungku ureueng kaya hana seunang, dan cukôp le Teungku ureueng seunang hana kaya. Nyan ka neupeugah na bukti Teungku, neu-eu lôn bi bukti. Bak saboh uroe Teungku geutelepon ulôn tuan lé sahabat ulôn tuan. Sahabat ulôn tuan watée nyan daerah PTP meunyoe kheun geutanyoe, neuteupat Teungku, Wateuh Buloh keudeh. Sigoe beuet ngon ulôn tuan watée di Mudi Mesra. Teungku Husni keunoe neujak bak lôn tapajoh khauri. Oh ka göt. Bék tuwoe neubeuh, neuba beuramé bacut. Beuna neuba bunda-bunda sinyak-sinyak tapajoh boh drien geukheun. Hai ka neubloe lampôh drien. Hana Teungku, bak drien gob lôn jaga-jaga. Ka béreh. Watée ulôn tuan langkah trok bak rumoh beuliau cukôp weueh takalon Teungku. Seucara lahé pandangan mata udebnya sunggoh dalam peunoh peunderitaan. Rumoh ka singét, ka payah tumpang ngon peureudée trieng. Bintéh deungon teureupai, bubông ôn Teungku meutuwah leubeh kureueng 12 boh ka tireh. Teungoh ulôn tuan duek-duek bak seurayong rumoh, tiba-tiba ujeuen raya. Teungoh ujeuen geukheun bak ulôn tuan, "Teungku, Teungku piôh siat ulôn tuan tamong u dalam." "Göt." Bak watée ulôn tuan piôh i luwa, deuh lôn deungoe Teungku. I dalam ngon ma aneuk miet geumeukhém-khém keudroe. Cukôp seunang Teungku. Peunasaran ulôn tuan pakon seunang that-that ngon ma aneuk miet i dalam. Watée geuteubiet lôn tanyong, "Hai, pakon ceuria that-that ngon ma aneuk miet i dalam?" "Alah, hai Teungku meutuwah, hana lôn tuoh meupeugah. Peue tra ilée." Ruhueng bubông 12 boh. Ayan ngon theun ié dua boh, Teungku, teungoh lôn theun ié binéh jéh ka tireh ujong jéh, teungoh lôn theun ujong jéh ka tireh ujong jéh. Ngon geutheun-theun ié ujeuen geumeuseunang-seunang ngon peurumoh keuneuk kalon. Makanya kesenangan, kebahagiaan belum pasti tersimpan di balik harta. Gohlom teuntée Teungku. Makanya beuyakin keu Allah lé geutanyoe. Lam udeb nyoe Teungku meutuwah beuna tawakal lé geutanyoe. Meunyoe tawakal 100% mungken han trok diri geutanyoe. Han trok tawakal 100% tabarengi ngon useuha. Óh watée tauseuha hana meurumpok, bék peugah salah program kon. Karena program yang berhasil kita susun, tetapi tidak mampu melahirkan akibat oleh program meutuwah nyan. Soe nyang bi keuhasilan semata-mata buet Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan katakan program anda itu terlalu benar, sehingga sampailah anda pada sebuah tujuan. Tidak. Asbab tidak melahirkan akibat. Walau kadang-kadang terjadi lam hukum adat, setiap na akibat umumnya dibarengi oleh sebab. Tapi ingat, banyak akibat tidak ada sebab, banyak pula sebab tidak ada akibat. Cukup jai ureuëng meurumoh tangga teungku meutuwah. Nyan asbab, keu akibat meurumpok aneuëk 25 thon ka geumeukawen, meusikan gohlom na. Na nyang na akibat tapi hana diawali oleh sebab. Toh akibat nyang hana diawali oleh sebab? Lagée contoh teungku meutuwah. Na langét peue sabab? Na bumoe peue sabab? Hana. Walau umum keujadian na akibat diawali oleh sebab. Sebab teumbon gara-gara jumon ie meurot. Deungon sebab jumon ie meurot, maka leumo nyan jeuet keu teumbon. Tapi nyan huköm adat, kon huköm hakikat. Cukup jai leumo cukup jumon ie meurot tapi hana teumbon. Cukup jai leumo teumbon hana meucéh ngon jumon ie meurot. Cukup jumon ie meurot teungku meutuwah pakon hana teumbon. Allah geupeulahé seubab laén. Peue seubab laén? Ipajoh keureutah. Maka hana teumbon. Begitu pula cukup jumon ureuëng useuha uroe malam peras keuringat banting tulang tapi han item kaya-kaya. Seubab kana akibat hana pakon teungku, lheueh ikeureuja ipajoh keureutah, pajan kaya teuma. Imeu'en chip, lheueh ikeureuja, imeu'en judi, ibloe sabu-sabu, ipajoh keureutah. Han kaya teuh teungku. Nyan huköm adat teungku. Huköm hakikat kon lagée nyan teungku. Mandum ka lheueh geuteukeudi oleh Allah Taala. Nyoe hinoe di gampông geutanyoe ureuëng agam padub droe asoe neuraka ka meusawa teungku. Ureuëng inong padub droe asoe neuraka ka meusawa. Ureuëng agam padub droe asoe syeuruga ka meuri. Ureuëng inong padub droe asoe syeuruga ka meusawa ban mandum. Keudroe teuh gohlom tateusoe teungku, pajan barô tateusoe watée padang mahsyar teungku. Takalon geubaréh geutanyoe padang mahsyar takalon komandan barisan ban takalon keu Abu Lahab. Hana harapan lé berarti. Nyan ka meusawa, ka meusawa. Meunyoe ka meusawa asoe neuraka asoe syeuruga, keupeue taibadat teungku? Ibadat kon tujuan tamong syeuruga. Peue situjuan ibadat? Keuseumpatan nikmat nyang geubri keu geutanyoe oleh Allah Subhanahu wa Taala, keuseumpatan peuhamba droe keupada Allah. Kon keu tamong syeuruga. Apalagi reutak-reutak ibadat geutanyoe meunyoe haba gasa meukeue syeuruga, han sép. Ibadat kon untuk tamong syeuruga teungku meutuwah. Sering ureuëng tanyong-tanyong bak ulôn tuan seumeubeuet teungku. Ngon doa geutanyoe ék meu-ubah teuma naseb geutanyoe? Lôn jaweueb, meunyoe meu-ubah, hayo doa geutanyoe, yo geuh lé Allah Taala watée tameudoa. Teumakot Allah, "Ya Allah, neupeutamong lôn lam syeuruga," yo. Hai ka peutamong laju keudeh yo teuntu. Hayo that doa geutanyoe ngon Allah berarti. Hana meu-ubah teungku. Meunyoe na meu-ubah, nyang awai geuteukeudi syeuruga keudroe geupeutamong lam neuraka. Nyang awai geuteukeudi lam neuraka keudroe geupeutamong lam syeuruga. Uroe akhirat neuraka syeuruga payah rehab teungku. Bak watée geupeutamong lam syeuruga geukheun lé malaikat, "Ya Allah, han lôn tapeurayeuk bacut tu jeuet, ka payah rehab syeuruga uroe akhirat." Ataupun neuraka, "Ya Allah, nyoe le that kosong, ya Allah, peue payah tapok keudeh siteungoh." Nah, hana rehab syeuruga, rehab neuraka, ka meusoe-soe dalam, ka meusoe. Hana yakin mi, ya? Ah, lôn pike hana yakin kadang. Ka meusoe mi meutuwah abu nyang berbahagia. Makanya, ulôn tuan nyang berbicara bak malam nyoe, peu kheueh ulôn tuan nyoe ureuëng ka terbaik? Kon. Cuma berkebetulan geubri keuseumpatan lé Allah ulôn tuan dong ikeue peugah haba. Maka sebahagian hadirin sekalian kadang di mata Allah leubeh mulia orang menjadi sebagai murid daripada menjadi seorang guru. Leubeh mulia menjadi pendengar daripada pemberi dakwah. Lebih mulia orang miskin daripada orang kaya. Lebih mulia rakyat jelata daripada pejabatnya. Maka hadirin sekalian yang berbahagia, mandum ka lheueh geuteukeudi lé Allah Taala. Teumasok lakoe keu droeneuh mi. Nyan cukôp paih ka geubri lé Allah Taala. Pakon nyan geubri lakoe keu lôn Teungku, kareuna droeneuh model nyan. Kon Teungku lakoe lôn tiep malam geuteunak lôn iron kon jeuet neucit. Berarti seri Teungku. Allah geubri keu geutanyoe nyang cocok-cocok ngon geutanyoe Teungku. Geukalon lé Allah Taala mandum bangai tiep uroe 10 droe tapeungeut gob. Han cocok jeuet keu carông nyan takot tapeungeut gob saboh gampông nyan teuk. Nyang layak-layak ngon geutanyoe Teungku meutuwah. Maka nyang ka teujadi uroe nyoe, nyoe cukôp gét ka keu geutanyoe, nyoe cukôp mantap ka nyoe. Bèk na keuinginan neuubah, meunyoe neuubah hanjeuet peubuet lé reuloh hanjeuet. Nyoe nyang ka kana nyoe, nyoe cukôp mantap. Nyang ka kajak beuet, beuet laju, nyang gohlom beuet, jak beuet laju. Cukôp mantap ka. Cukôp mantap mi meutuwah abu nyang berbahagia. Nyang ka geubri raseuki keu geutanyoe uroe nyoe Honda saboh, na moto brôk saboh, ka jeuet onan, ka jeuet onan Teungku meutuwah. Kadang meunyoe meutamah lom, meutamah brat lé geutanyoe ujian daripada Allah. Karena Allah akan geuuji manusia tergantung besar kecilnya kenikmatan yang diberikan. Neueu lôn boh contoh. Watèe awai-awai mantong tameukat bak gob Teungku. Poh 12 malam barô tatôb keudè kupi, kadang sipoh 1. Lheueh tatôb keudè kupi, tasuson kurusi, taseumampoh poh 4 beungoh barô tateumeung istirahat siat. Teungoh tapét-pét, tapét-pét ka itamong suboh. Tapi singoh beungoh poh 8 mubruk ék tabeudôh. Hana seu-i-seu-i Teungku. Pakon? Gohlom na péng, Allah sayang keu geutanyoe Teungku. Lheueh cok gaji rupanya bagi persentase thon keudua ka peudong keudè kupi droe. Poh 12 ka éh. Lheueh suboh beudôh seumayang suboh. Nyan gohlom teuntèe ék buka keudè sika seu-i ka pilek sika na laju peunyakét neukalon. Neukalon bukti laén. Uroe jéh geutanyoe Teungku umum peunyakét langganan kon padub boh sagai. Meunyoe kon kurab kudé buta, meunyoe kon kudé buta raphuek, meunyoe kon raphuek berarti tungkiek. Trok nyan sagai Teungku. Na sidroe-droe nyang keunong-keunong barah bunien. Kon lambong, lambong nyan peureté peujabat watèe nyan, geutanyoe masyarakat barah bunien geupeunan. Lawét nyoe ureueng kaya keunong lambong, ureueng gasien keunong lambong. Ureueng kaya keunong darah mamèh, ureueng gasien juga sama. Ureueng kaya keunong stroke, ureueng gasien pih han geutheun talo. Pakon? Karena sama-sama kapré mubat, tok gara-gara BPJS nyan. Nyan sagai. Ci pulang mandum Teungku meutuwah. Allah pasti akan sayang keu geutanyoe. Han geubri sesuatu ujian keu geutanyoe, bila mana ujian nyan han ék geutanyoe lewati. Maka, orang yang sangat dahsyat diuji oleh Allah, itulah mereka-mereka orang yang hebat-hebat. Para nabi, para rasul neuuji lé Allah deungon ujian nyang rayeuk-rayeuk. Lé geutanyoe pakon ujian-ujian thot, meudum ata thot pih hana lulôh-lulôh. Nyoe sagai masalah. Tapeugah teuh lé geutanyoe pakon, ilôn tuan ceumeukam hana puléh-puléh. Beupané puléh teuma, barô ngon ceumeukam meupép-pép turoe seupôt. Tapi ci tabiarkan deungon peunoh keusabaran peunyakét ceumeukam nyan singoh puléh keudroe, berarti ka lewat tes. Meunyoe ka lewat ujian, beuneupatéh beuh, Allah akan geuuji deungon ujian leubeh rayeuk lom. Sab lewat ceumeukam, geuuji deungon ujian laén lom, mungken ka keunong migrain ukeue. Lewat ujian migrain, mungken ka keunong kanker ukeue. Karena semakin naik kelas ujian pasti akan semakin besar. Itanyoe toe ngon Allah galak. Akan tetapi ujian han tatem lewati. Nyan salah Teungku meutuwah. Karena siapa saja yang semakin dekat dengan Allah, siapa saja manusia yang sangat disayang oleh Allah, maka mereka itu semakin besar diuji oleh Allah Ta'ala. Maka bèk susah-susah dalam udép nyoe, hana peureulèe susah lé geutanyoe. Mandum ka lheueh geuteutapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakoe ka lheueh geuteutapkan teuh ata geutanyoe teuh kon. Maka hana peureulèe susah. Lé geutanyoe na nyang susah keu gob, sayang tikak nyan, ha? Ka umu 40 meulakoe geuh gohlom na. Kon gohlom na, gohlom trok giliran nyan. Na nyang ladôm sidroe ureueng inong, i gobnyan giliran keu lhèe i gobnyan. Ilakoe meutuwah nyan barô geumeukawen ngon peurumoh keudua, preh maté peurumoh keudua, ilèe barô trok giliran droeneuh keu lhèe. Meunan jih. Makanya lé geutanyoe ureueng inong bèk brôk-brôk akai nan deungoe mi. Mi nan deungoe. "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba akhihi kama yuhibbu li nafsih." Hana sempurna iman sidroe-droe ureueng, melainkan beudicintai saudaranya seiman dan seagama, beulagèe dicinta droe keu droe. Meunyoe gob deuk, beutarasa lé geutanyoe deuk, nan deungoe mi. Nan deungoe. Meunyoe gob seudeh, beutarasa lé geutanyoe seudeh, nan deungoe. Meunyoe gob seunang, beutarasa geutanyoe seunang, nan deungoe. Meunyoe geutanyoe na lakoe, i gob hana lakoe, beutarasa lagèe gob sit talakoe, maka tatem-tem bagi lakoe, nan deungoe. Nyan nyang han. Ya, neukalon. Beumeunan geutanyoe lam udép, Teungku. Ya, beuyakin keu Allah Ta'ala, bèk jak-jak bak dukon. Nyan kon lah perbuatan geutanyoe umat Islam. Nyang keu lhèe nyang hana amponan bak malam nisfu Sya'ban, peumakan riba. Hana amponan bak malam nisfu Sya'ban, melainkan mereka taubat kepada Allah. Rasulullah bersabda, pemakan riba, orang yang memberikan riba, orang yang menulis riba, orang yang bekerja pada tempat riba, hum sawa'un finnar. Mereka semuanya sepakat dalam neraka. Na'udzubillah. Nyoe beuteugoh-teugoh, Teungku meutuwah. Terkadang lé geutanyoe merasa bangga. Pat dikeureuja aneuk droeneuh mi, bak perbankan, Teungku. Nyan sama lagèe tajaweueb, Teungku, nyoe teungoh ipeusan pintoe neuraka saboh, Teungku. Ingat, pemakan riba, pemberi riba, orang yang menulis riba, hum sawa'un finnar. Nyan sabda Rasulullah.